viewers katongali Meiphung Productions wui Shārumsho hili welcome latluida sādalei. Aja zimiksho special sālāk kahai zimiksho akha sādalei, chiva avāva katongali phaningkhaung zimikshonei, Father's Day. Meiphung Production shongwui eina Happy Father's Day katongali wish sāngaidalei. Aja special sālāk kahai zimiksho hili ishina guest la celebrity guest akha hoidalei, talented sālāk kahai, chia, singer mang maningla hi filmmaker la ngasāya, actor la ngasādalei, composer la ngasāya. A hi yaronnaonei, ina katongana welcome sākhuisa, a hi SW Oshim Tushar-wui einanei. Hello, Oshim. Hi. Ringphālei. Ringphālei. Ringphānei, nana aja ishiwui show hili, kala matailākna aja Father's Day special mayonda khalei hili nali approach kasā tharan nana mathāntup mayākhami vang ningshinadalei. Kala chimang ningshi, chimang maningla Tangkhulnaowui mai nana thāda mathālāk eina khangkāmilaga, nawui talent leida khalei eina Tangkhulnao mang maningla ram thāda chatyu khangateilila nawui aming thik kathei leidalei. Chimang maningla ina proud sāmeikap chiva ramnao akha khangasāwui vang ringphānai, thāda ila thāda maikai, i ramnaonei da i thāda kahāng ringphāi. Kathādalei? Ringphālei, ila khare sāda Happy Father's Day hi yarui katongali hānghaoke. Rimeithuida, iniwui khararchan hi mavālāngakha iwui ringkaphā phongshokke. Okay. Hithāda ithumwui talent leida khalei hili, ishi Meiphung Production na ithumli hokhuilaga, hithāda khararchan kasā samkaphang kala encourage sāmida khalei katong hi phaningda iva ringphāi kaji hi rimeithuida Meiphung Production li hāngngai. Oh, ai ringphānai, nawui ringphā jiakha ishila ringphāi. Mai, aruihon situation thāda lockdown sādalei, chiwui challenges kathāda leilei? Hina, nawui talent leida khalei chi kathāda shichinda leilei? Lockdown hi rāshokra kajiva maphaningsāmanei. Ithumla artist akha sāhaoda, aja talent khami chi shichinlaga ringda khalei mi akha sāhaoda, kashuira eina hithāda kachāng khani kathum lockdown rāsākahai hiva kachotva kachungkha lei, kajiva hithāi kaji kayākha explain sāvāra, masāvāra marei kha ithumwui kharing kharakli, iwui ot mangāli kachungkhava sāzadalei kajiva chi hāngngai. Katongaliva shaishing sākahai ya. Okay, aja va matailāk eina athang hānghai thāda avāvawui zimiksho khamayon zimiksho sādalei. Mai, ithum hi matheinei wo, kathā, thāda kachungana Mother's Day va hili, thāda Mother's Day jiakha yaruina chungmeida, thāda importance khamila thei ya, thāda Mother's Day jiakha chiwui thāda mina thāda kathā hāngkhalei thāda special sāmeida thāda kakhuila thei kha ngaraichai iwui vang ya, avāna shimkhurwui avāva kaji hiva chang chiwui. Chieina aja hi matailāk eina avāva zimiksho akha sādalei, chieina ina thāda chiwui eina thāda avāvawui aman kasak ya. Kala thāda nawui experience sālaga thāda share sāngai, share sāngasakngai. Thāda nawui shimkhurli nashāvāna, kala nashāvāna nathumli kathāda, nao ka kala avā akhawui aman kasak chi thāda, yaruili thāda nawui personal experience li base sālaga share sāngasakngai. Share question chiva. Arui i hi hāngngai, arui nana kahāng thāda Mother's Day ithumna nganuilakha wui eina Mother's Day hi aman saklāk phaningsai. Kha ina aja hāngngaiva, i hi avāva makhalei yaronnao akha ngasai. Chieina i chitharan avāwui aman kasak hi theikhuinaowa. Chieina shimkhurli avā mazangla okathuiwui kashi kaphā kaji chi i face sālaga ringdalei. Chieina ina theikhui, shimkhur hili akui chirali, avā hi maleithuakhava ithumwui kharing kharak kachungkhali ningla mahaksangkapai, ot mangāla khuiphāphā machikapai kachungkha samphangda leilamo kaji hi i khare sāda shānkhui. Ina ishāvāli ngasopam kachāng, avā lei kachāngva i thāda avāwui aman kasak chi chungda matheila avali nganaimei, ngasotnaobingli nganaimei, kha naoda avāvana chithāda kānthui kahai tharanliva, yu, avāwui makazangwui ot sākashi kachungkha chi i face sālaga, avā hi aman kasak akhanei kajiva hi i hāngngai. Ina ishāvāli, ishāvā hi 2007 li kānthuihaowa. Chieina ina awui memory sāmira da, nganui kachāngva ishāvā ini hi mashilāk machimanei, thāda ot ngarutla ning chi ngateingarok haida kha ishāvāna chithāda kānthui kahai tharanli ina leishimeithui kaji hi ishāvā ngasai. Chieina ina 2007, 2008, 7 zingkum chi ishāvāli laa akha kapi. recording la sāshoka. Kha chi mi kachungkhana la nganai. Kha chi kachāngwui recording chi ithumna thāda YouTube li sanglaga khikha matheithuda. Ishāvāli ina aman saklāk eina kapikahai laa chi kachungkhava matheirangna. I sāpai kaji kathā chila remix sālaga. Laa title, sorry, interrupt sā, laa title. He Avā chi. Oh, oh. He Avā chi. Avā akhali aman saklāk eina kapimikahaiwui laana. Kha ina chieina avā akhawui aman kasak hi laa eina chitheipairamo da aruihon remix sāpai kha da lam machukda lei. Nganai, okay, ringphānai, da nana avāwui aman kasak chang, thāda ara nana avā makhalei eina thāda realize sākhui chi chang. Mai, ina thāda viewers lila hāngngai lei, ithum hi avā mai hili yangda khaleibingli avā khaleila lei zangda leira, makhaleila zangda leira. Chieina thāda leida lei khaleibingli hāngngai, leida leilaga, avā leida leilaga, avāwui aman kasak chi thāda shānkhuilu. Kala avā leida leilaga, avā nali leishi, kala avāli khayāshi, chi leingasakngai. Thāda arui leida leilaga, thāda, yo, maleithu chieina realize kasāva chi maningla, chi hāngngai, chieina aja athum mahāngrangda lei, avāli, avā i nali leishi, avā nana ili sāmikahai hi aman saklāka kaji mahāngrangda khalei zangakha hāngmilu, kala mai, kaibingva avāna okathui hina thailaga zatkahai leikapda leira, chili hāngngaiva ithumli hakmei kaji, hakmahāmei kaji avā leida lei, chi ithumwui kasā Akhava Varivarā, ana nathumlila avā thāda okathuiwui avā hi makhaleiwui thāda emptiness hi maleiranu, awui sokhami chi tālaga thāda hetmeida nathumli comfort chi leilaga zatvāpaida nathum tongli chi hāngchiphunngailuida leiya. Ningshi, oshi, matheisā china mai ithum hi thāda ramnaona yang, thāda ramnao sāli ithum thāda apam hi ngateiteida pamngarokhaowa chieina thāda nawui thāda ina family chi yang thāda avā thāda kantheo chi thāda matheisāna. Mathei. Mai thāda, mai mahamna kha thāda, mai thāda move on sālaga, nana thāda realize sākhui mai maleisāla nana ok kasak, aman kasak chi theikhui ya thāda. Phai, ningshi. Okay, nawui thāda career vak teokha ya, thāda na singer na, laga talent sālāka ya, singer va maningla kakapila zang, chi va maningla film la ngareo khangareo va maningla director la sāda lei ya, khararchanla kapida lei, nawui chi thāda interesting sālāka, ina thāda thei chi na thāda laa sālaga, rida film thāna na film shokhaila theida ya, Tunkahai Shanglahor, laga Mangshong Philava. Shongza wui Shongza. Da chi theilaga chi sailaga na stop sākahai thai, thāda chiwui matheiluimana. Laga na laa vak sāluihaowa. Da hi nawui talent thik leida khaleina chang, nawuili thik leida da hi multi talented kasāwuili nawui struggle sālei leira, thākha talent hila chunghaowa, chieina kachivali sālaga na aruiva thāda ina katheili kachungana laa vak. Nawui journey chi teokha share sāngasakngaiya, thāda nana katharan eina nali khili inspire sālaga laa sāphok, or nana movie kapi, na khararchan kapi, laawui ya, chithā chi thāda teokha na ngari. Iva, ili khina inspire sākhala jiakha, iva nganuilakha eina laa hiva ningsang khalei. Ishāvā hila laa sāmisai, na athumwui atheira da inala shitkasangva lei. Laa hiva ningsanga ina, ina matailāk eina iwui laa sākaphok hiva 2009 wui eina haophoka. Chieina i laa sāmamanlaga, film la kasem phāra da, film hi semkaphokna. Film kasem hili iwui kasak kachungkha lei. Ishi Tangkhul film hi sāngkhamathā sālaga rāngasamkahai atam, zingkum 10 la, 15 la ngasamkahai atamli ithum rākazangna. Kachungkha struggle sāya film kasem chi. Laga china income la masāpaithu. Ithum maleila kasāwui tungli tānarao chida kasak kachungkha face sāya. Kha i chiwui vangva ngasamkahaiva maningmana, film kasem chi. Kha ina laa sāmaman leilaga, sotnao kachungkha lānga, ina laa sāman leilaga, film semman leilaga, nava chungnali khikha zangai, film la sā, laa la sā, director la sā, acting la sā, kachungkha hāngai, kha i chikathā vangla khi mathāmana. Kha chi ina phungshap kha, ili phungshap phaimilu kaji iwui khangarān, khangachon mang pomna. Kha ina film li teomeikha mazatnathu kaji vangva, maramva, laava hi kapi hi chungmeida atam mihaowa, kapimilu kaji hi chungmei mihao. Compose sākhavai atam chungmei samphang. Laga ina yaruili kazat hila laawui program eina chungmei zathao. Chieina i film pa hili chungmeida involve masārarthu jina. Okay. Mai, Julie thāda challenges leida lei chara, thāda mai ithum Tangkhulwuiliva laa kasānao hina career sālaga nawui mirin hi, thāda mai ayar ngaleiliva singer sālaga thāda thāda ringshap leidalei, kha hiwui opportunity hi thāda ithumwuiva khavātao mu chang. Then thāda na thāda kathāda machukli na hina career sālaga zatdalei jidalei ya. Thāda chiwui, chikha khangateila sāngaila thik leidalei, arui khanuithotla thik shokra lei ya, thāda talent sālāk kahai chili thāda nana challenge khaleili kathāda overcome sāra kala hina nawui career sā kathāda okthuivā, na chi thāda okthuivāda khalei chi, teowa share sāngasakngai. Iva, mai arui Tangkhul level eina hāngkahai ithumwui laa kasā eina film kasem hina va ringkida va chotnai. Kha thālala, chotteida ili mihaida khalei talent iwui interest va shimānmei va hirai jiakha va, ithumwuili thāda shokrada khalei khanuithotbing va tamkhui kapai sāvā khangai chiva maleisāmara. Mi ithumna chotla khangarāda khalei, ithumna masamphangzāla ithumna khangarā mihaiakha, o chithā sākapai apong leimo kaji. Shurkhangai kachungkha leisāra kaji shitsangai. Haokaphokli va, ithumla khikha masamphangmana da hāngngaiya. Kha arui ina phaningakha, ai, laa kasā hinala income masāpailei, chungda samphang maningmana kha, teomeikha income sāpaira. Thākha ithum thot khili rāki kajibing va, chungkha income sāpaisāra. Kaji hila iva, kachihān chila haklāk eina leingasakngai, khanuithotbingli, kala ina ninglila chi leihaida, khanao eina tangda i sāvāra kaji shitkasang va leiya. Ringphai sāda ningli thāda give up masāla ya, ithum talent khalei chi, thāda give up sāngaila leira, chikha challenges thik leihaola chang, ninglang langda success la masāmana, nana arui mention sāhai china, nawui hāngkahai china, khanuithotbingla inspire sāra kaji shitsangai. Thāda give up masālākla, ina sāvāra kaji thanglam thanglam success sāra kaji chi ya. Ringphai. Ana thāda personal question mang hāngvaira. Hāngvai. Okay. Mai thāda zingkum thāda yangngai kha ithum settle sāpaira ya, thāda, shimpānpai kahaila leiya. Thāda na arui single na, eligible sālāk kahai bachelor akhana. Thāda curious kasāna va, thāda nana makhuingai phungmana da, ngalā makhuingai phungmana da makhui kaji ka, or maningakha thāda nali, thāda hiwui matangli mai, thāda relationship wui matangli, thāda nali experience maringphā samkaphang ka, or maningakha thāda, ai, iva aruila thāda single sālaga i ningda khavai thāda, then nawui thāda theingai, imang theingai maningla viewers thiknala theingai leira da, thāda celebrity akhana, chang kathā khalei chi curious sālana thiknala crush leira chi athum vangda share sāmida. Hiwui maramli, ili chungmeithuida ngahānda khalei, ina kazatzatli ngazekda khalei, ngahānda khalei chi topic hiva hi ngasai. Kajiva va, mikumowui atam, shanao akha sāda mayarnao akha sāla rāring kashim kapān hi leisāla. Laga iwui atam pa hina va, ara shim kapān, pānrānkahai chili mapānda leida khalei, iwui question na. Da, iwui theikakhui akha khani va hāngmira mo. I hi thāda kathā hāngni khala, yaronshap chili lei. Thāda pingshap, yaronshap atam chili va, iramwui eina zatlaga mi ngaleili, ngalang kaphei zatthuihaowa. Hi atam hili va ila, ngalang kaphei zathaida ngalangla zārhao. Laga ningli, ai nganuifui atam rārā sāra, kajipa hi chungmei leihao. Chieina ngalā huira, leishira kajipa hi i kachangkhat maleilākla rā jilei. Okay. 2007 li ishāvā theida hankhung chiwui thili, chithāda ungpamda hi sā, laa sā, film sem, chila ngalāla mahuiphungna. Kha ila phaninga, minala hāngmaman, na rarmaman leira kho, ina, maida ila machuka. I leikashinao va leisālāka. Atam akhali masāngranga. 2014, 15 atam chilina. Okay. I leikashinao mathālāk leisai. Shimpānlākra kajila i mathālāk eina ngarānhaisai. Kha, kathāda hāngni khala thāda, ai, thāda hānghaoka ya. Thāda hāngni khala, mikumo hi kaphaningla ngateingarokhao, laga iwui otsak chilila theikhanguila leihao. Chieina, ina leishilaga shimpānra da ngarān kasā chiwui eina mashong asei da shokthuihaowa. Leikashi chi thāda yangkashi shokthuihaowa da hāngra va. Ina theiya, thāda ili mi kachungkhana ngazeka. Ina maphungkhangai otphun hi, leishatwui otphun hi ina phungda lei kaji mi kachungkhana ngazeka. Ina phaninga athum mi kachungkhana iwui makhamathā kachungkhala ngazekda leira. Kala iwui shokhai otshot chiwui vang eina makaphā kachungkhala phaningda leira. Kha iva khipālikha kashi maphenmara kaji iwui ningna. maramva khipākha kashung kahai maleimana. Kala ili phunglu da chiphun kahai otphun hi i phungra kaji i mayai. Chieina chithāda lei. Ina theiya, thāda kathā hāngnikhala, mayarnao akha sāda, khiwuivang eina shanaoli maleishimara. Shanao akha mayarnao akha sāda khiwuivang shim mapamngaimara, ila kahaonai. Kha arui rāshungda leikashi hi khikhala chi i matheithumana. Ina theikakhui chiva thāda malung kharing, ning sākazā, kathā chimang theikhuihaida, i yaron mapung phākahai kharar sāsālala, ningli ningmonglaga shim kapan kala leikashi khalei hina kannālākrala da, bichar sālaga, ningmonglaga, ningli maringphārarla leida khalei atam sāda leiwo. Ai, dishearten sāpaimana mai, mirinli chithā thāda ups and downs samphangra. Thāda maringphāmana, thāda shaikha thālala, katonga shokda leida phākapaina da shitsanga. Chieina, nana shitkasang aruila doubt leida lei, leikashiwui matangli chi doubt maleisāngaimana, ithik tongana yangkakāna ya, celebrity akhana, talented chiyākha, talent chiyākha mathā leida lei, ithikna yangda lei. Ara nana kapangki china ya, chieina thāda, ina thāda hiwui matangli mai, ithumbing hi thāda mili, thāda bichar sātheilāka, ithum mikumo hi, ishi thāda ithum yurbing hi ya, chieina thāda viewers lila hāngngai, thāda ithum hi thāda both side of the story, khararchan hi manganāranglaga thāda khararchan akhamang eina, thāda mai nawuili shokkahai chi, na, mai, katongawui ithum matheithura chang kha maringphāmana, kha nala cross phungda lei chi thei, chieina, kaikhaminava, o shimwui khararchan shāda leira, kaikhamina awui mashāla thāda side akhavāwui khararchan sāda leira, chieina thāda ithum hi khararchan miwui pao kashā tharan akhamang kashā thā, shālaga, nganāngda mili bichar kasā hiwui tendency hi leisānai, chieina thāda latluida appeal sāngaiya, thāda khi, thāda incident, anything, thāda hi, not only relationship da, shimkhurwui ranu, sānao ranu, otwui ranu, thāda khararchan hi khaniniwui manganārang eina thāda mili thāda bichar hiva masāngasakngaimana, ithum matheimana chang, akhapana khi face sāda leikhala chi mathei, nana khi face sāda lei mathei, kha mina bichar sāda leira, ya, thāda mong chi. Chieina ithum hi thāda bichar va judgmental masāsa kaji hila luida hāngngai. Ringphāya, thāda mood kateo maringphāthuida. Ai, thuikahai chi thuikahaina ya, arui zatvāki chi thāda mathākhamei rāleilaga nali thāda, chiwui eina dishearten masālu, ning suitākahai kala mashitsangluimana chi masāngasakngaimana. Eina, ithum thāda, aruiva thāda, teokha ringphākhavai thāda fun ya. Nali thāda ina question rapid fire question ya. Question tharā ngahān, kha ngahānkā chi, thākhavai ngahānkā chi ko. Question, minute, second kathumli ngahānkālu, ngahānkā kha gift hamper samphangki chi ko. Chieina ngahānphok haora question tharā ko. Khare sāda, arui nana chakda khalei malei? Lei. Okay. Tangkhul actress ringchaili nali thāda date vālu jiakha na khipā eina vāra? Ai, thakta ngahānkāki chi ko. Akhala maphaning yang. Aming hāngda mila. Actress na, Tangkhul actress na maphaningthuila. Ishi hi. Date vākha kajila. Thāda, ni yaothui va. Oh, yaothui va. Thāda, akha eina date sālu jiakha khipā sā. Iva, khangasola Angel li ngasora thui. Chieina Angel li ngasora. Okay. Laga thākha na, shanaowuili quality, thāda ya, magun. Nana ningchāngmeikap kaji khi? Ina shanaoli ningchāng, mili ngahānkathei, kala tharmarin kathei. Okay. Laga nali chance mi chi, thāda politician sālu da chance mikha, na masāra? Masāmara. Okay, na kapi atamli mangar? Ngarra. Okay. Nawui favorite color? Black. Black, ya. Okay, na pihaora kajili, mapichāranglakha nana thāda phaningching kaji khila? Ngathor thuimathuk khangai. Okay. Okay, thuikahai memory thāda yang, thāda, ithum thuikahaili khamathāla, zangshila thik leipam ya. Chiwui chili thāda nana ning mayungmeikap chi thuikahai memory akha hānglu jiakha khi hāngra, ringphāvak eina. Thāda nawui favorite memory akha hānglu jiakha khi. Okay, pass la. Okay. Ithumna. Na hi thāda, i akha ngasoraira, ramnaola sāya, nali thāda aja rāshungda i malung vātkahai matheirang jina wo. Ithum thāda ishi film lila, ithum, yo, thāda khangarā atam chilila, otla sāngarumhaira, ramlila thāda samphang thāda rāshungda malung vāt matheirang jina, nali khina malung vātngasak. Tui makachā kahāng. Okay. Last question ya. Thāda nana thuikahai atamli, aja rāshungda, thāda mi chāchā samphangngai jila ya, thāda ngasotnaola, khararnaola, shangkong kahai samphangkahai ngachaili, ai, mipa hi, hipa hi masamphangsāshiva, i masamphangsāshiva da regret kasā mi malei. Malei. Okay, phaira, kuphaira, mathāda sāhaira, thāda 8 mihaora, na athang question. Kathāla na lucky number mira. Okay, ringphālāk eina thāda, ringphai, question sāngarumyang, thāda, khanaowa sāda, ishi Meiphungli, Meiphung Productions li nana thāda hāngngai tui, thāda feedback la, kala thāda nana ishili suggestion mingai leila, thāda hāngngai, hāngmilu. Lei thālei ya. Ina Meiphungli hāngsa chi kachungkha hāngpai leisāra kha, thāda akha khani mang hāngngai. Arui ina ithumwui line na ngarummo, laa kasālila, film making lila, Meiphung Production hina avā akha thāda, thāda theikhuihaoda. Hiwui eina nashina kachungkha promote sākahaila theikhuida lei. Kala kachungkha ot mangā sāvāki jila theida leiya. Kha mikumo akha, team akha leida khalei sāhaida. Thāda mikumo hi thāda ot sākhangarumli kashi kaphā kachok kachungkha leisāra. Kha khāngkhui theilaga Meiphungda semkakahai khanaowa tangda leingasakngai. Kala arui thāda chili khangasak aming mang khalei maningla, semkasa ithot kaji Meiphungwui team chili ritlaga shokrada khalei ithot kachungkha hi semkhuingasakngai kajipa chi hāngngai. Ningshinai. Mai ithum tong Meiphung hiva mi akha maning ishi tong, Tangkhulnao tong, ithum tong ngarumda semkangse. Ringphālāk eina, ningshilāk haira. Hina kakumna kha, hithāda kuplaga shokhaosa chi ning mapenmara, imang maningla viewers bingna mapenmarana, khiwuivang lei jiakha singer akha, akha khon khamathā, akha rālaga awui eina laa manganākhui kajiva ningyāng maungra. Ana nawui thāda ningchāngmeikap chi laa thāda kashilāk eina viewers tongli dedicate kasā sāda akha masāmipaira. Sāmipai. Sāra. Iwui laa sānghai kachungkha lei kha iva ina sāshon kaji laa lei chipa chi sāmiyo. Kashinao sāmikei. Aruiva. Ina athangda na khangahānli. Ngayā kapili khi phaningkhala ji chi. Ina pilaga ngathor ngakarthui ngai hi iwui ningkachāngna. Okay. Seihā sāla chiwui vang phalungna. Okay. Ina laa kapikahaipa hiva iwui leikashiva chi ngayā kachida lumtun sopilaga ngathor ngakarthui ngai kajipa chi sāmikei. Ngathorwui zingram kashokli nali ngasoda thuingai. Imikna theikha rechida sāngai. Akhanai hāngda leikashi pachida ngayā kachida nali ngavamda lumtureina ngasopikhuingai. Khanai ningshinaira. Hina ishiwui aja show changhaira. Viewers bingdila ningshilāk haira, nathumla ringphālāk eina yangrumhaira da shitsangai. Ishi thāda on time to time next lila personality akha hokhuilaga sāluira, chieina ishiwui YouTube channel chila luida hāngke, subscribe masārang kachibingna sāmilu, kala sākhami mang maningla nathumwui comment, feedback la milu kaji hila luida hāngngaiya. Till then, nathum safe sālāk eina pamlu, Varena sokhami ngasāranu. Ningshihaira. Nali athang gift hamper chi mira. Phaira jo. Phalāk eina question. Apam handshake masāsā honga. Phanai laga. Mira. Hiva hina care khuilu da hāngngai sāda hila khami sāna. Sāna. Phanai. Ningshi.